Thank you very much. Suur tänu. Mul on väga hea meel täna siin olla. Ja aitäh mind kutsumast Sandor ja Kalev andmast mulle võimalust täna teie ees kõneleda. Läheme tagasi selle algslaidi juurde. Mina räägin täna väikeste moodulreaktorite rollist fossiilkütte vaba eluni jõudmisel ühe põlvkonna jooksul. See on Vattenfalli lubadus oma klientidele ning kogukonnale. See on miski, mis on meie jaoks äärmiselt oluline. Aga räägin ka taustast. Elektrifitseerimisest täpsemalt. See slaid keskendub Rootsile, kuid see on väga sarnane teistele Kesk- ja Lääne-Euroopa riikidele ning ka paljudele teistele riikidele. Elektrifitseerimine algas 100 aastat tagasi ja oli alguses üsna aeglane, nagu siit slaidilt näete. Aga 40-ndatel, 50-ndatel ja 60-ndatel aastatel töötasime välja hüdroenergia ja tuumaenergia ning nägime, et elektrifitseerimine kiirenes. Kuid järgmised 30 aastat oli see siiski väga aeglane või pigem isegi muutumatu. Nõudlus püsis sarnane ja pärast seda hakkas nõudlus taas järsku kiirenema. See on väga vajalik, et võidelda kliimamuutuste vastu. Rootsi energiatööstus on juba süsiniku neutraalne. Kuid Rootsi, nii nagu ka paljud teised arenenud riigid, on väga tööstuslik ja meil on palju suuri tööstusi. Nii siis on oluline mitte ainult energiatööstust muuta heitma vabaks, vaid ka tööstust üldiselt. Ja selleks, et see oleks võimalik, on väga palju vaja vesinikku ja selleks, et toota seda fossiili vabalt, on vaja leida uusi lahendusi. Sellepärast leiamegi meie Rootsis ja seda on kinnitanud ka paljud uuringud, et elektritarbimine kahekordistub praegusest ajast kuni 2040-ndatani. Ehk see, mida oleme teinud viimase 100 aasta jooksul, peame me nüüd kahekordistama järgmise 15-20 aasta jooksul. See on suur väljakutse, aga me oleme äärmiselt pühendunud sellele ja see on meie jaoks ka väga põnev uus suund, mis tekitab palju uusi võimalusi meie jaoks. Kus siis on vaja vähendada CO2 heitmeid? Meil on Rootsis väga palju metallurgiatööstust, metallitööstust ja just hiljuti tootsime maailma esimese fossiilkütuse vaba terase. Kuid see oli kõigest üks projekt selleks, et seda teha tööstuslikus koguses on vaja väga palju rohkem elektrifitseerimist. Aga ka kaevandusvaldkond nafta, transport, erinevad sektorid on olulised. Loomulikult me ei räägi siin ainult elektriautodest, aga ka sünteetilistest kütustest, lennukikütustest ja nii edasi. Nii siis on vaja väga palju elektrit ja on selge, et meil on vaja kõiki erinevaid fossiilivabaasid energiahallikaid. Meil on Rootsis väga hea alguspunkt, sest meil on väga palju hüdroenergiat. Hetkel 30-40% elektri tarvest tulebki hüdroenergiast. Arendame ka oma tuuma elektrijaamu, tuule parke ja ka väikese energia muutub Rootsis aina olulisemaks. Kuid nagu paljud uuringud kinnitavad, ei piisa tuule ja väikese energiast. On vaja ka tuumaenergiat.
miks me ei laienda hüdroenergia tootmist, aga see on sellepärast, et see oleks liiga negatiivse mõjuga keskkonnale, seda nii Rootsis kui ka mujal maailmas. Nii siis viimased 30-40 aastat ei ole me ehitanud peaaegu või üldse mingeid uusi tuumavõimekusi ning nüüd tuleb hakata kiiresti selles vallas tegutsema. Meie pühendumus on suur, meil on Rootsis nüüd selline valitsus, mis tugevalt toetab tuumaenergiat ning hiljuti alustasime ka enda uuringutega VMR-ide alal, et uurida väike moodulreaktorite kasutusele võttu. Miks me siis vaatame just väikeseid moodulreaktoreid? Tahan siin rõhutada, et me ei ole otsustanud kindlasti mitte kasutada suuri moodulreaktoreid. Küll aga on väikestel moodulreaktoritel väga palju eeliseid. Nad pakuvad midagi palju rohkemat kui ainult elektrit. Ka soojuse küsimus. Sageli arvatakse, et Mandri-Euroopas on just elektritootmine väga suur CO2 tootja ja heitmed põhjustaja, kuid ka soojusenergia on suur panustaja. Ja usun, et hakkame nägema paljudes riikides just väikeste moodulreaktorite kasutusel võttu. Rootsis keskendume me selles vallas just elektritootmisele ning tahame kombineerida tootmise vesiniku tootmisega. Tahame toota vesiniku tõhusamal viisil ning toota samas ka soojusenergiat. Ja just sellepärast on Rootsis väga hea lahendus väikesed moodulreaktorid, aga seda ka mujal maailmas. Ja ka merevee magestamine on selline valdkond, mis on oluline nii Rootsis, aga ka paljudes teistes maailmapaikades. Väikestel moodulreaktoritel on palju eeliseid. Finantspühendumus on väga palju väiksem kui suurtel moodulreaktoritel. Samuti oleme näinud, et erinevad disainide arendajad on keskendunud disaini lihtsustamisele, kasutades vähem komponente ja see on kindlasti samm õiges suunas. Projektide kestused on lühemad, ehitusaeg on 8 aasta asemel 2-4 aastat. See on miski, mida on vaja tõestada, kuid see on väga hea lubadus. Ja ka basiinne turvalisus on miski, mida oleme on väga oluliseks pidanud. Ja samuti paindlik ühendamine ülejäänud võrguga, mida väiksemad on jaamad, seda lihtsam on neid integreerida ja leida õigeid kohti ja kus neid lõimida rahvusliku võrguga. Ja loomulikult ka seeria tootmine, see on miski, mis on võtmetähtsusega väikeste moodulreaktorite puhul. Võimalik on neid toota suurtes kogustes seeria tootmise kaudu. Ja me jälgime väga lähedalt ka seda kogu ehitusprotsessi. Vattenfall ei ole mitte ainult firmi partner, vaid ka kaasomanik. Oleme väga aktiivselt osaline ja üritame omalt poolt pakkuda igasugust toetust. Meil on üle 40 aasta kogemust, kuid ka meil on palju firmilt õppida läbi selle koostöö. Mõned õppimiskohad Fermi projektilt on sellised, millest meil Rootsis on kasu enda uute jaamade arendamisel. Nii siis tahaksin tänada Fermit suurepärase koostööst ning usun, et nüüd on ka teile selgem, miks on Vattenfall Fermile nii pühendunud partner. Aitäh teile!